Karbi kuru searching room में borjan havara में tum HDP case SSA hemalong pherang ke me kang nipo. Pini therechik luni phang kore trok ani number 21 borjan constituency angkang HDP borjan case SSA hemalong KKSE borjan havara में tum pen pherang ke me ing nipo. Pherang ke me kang nipo long Rajan BKKSE in charge Pokajan Lapen KSS borjan havara में chunbang Jona Singh Tokbi Lapen Mongol Singh Kathar Honglang Swa havara me phu lapen Arya Sangkho tu. Jasmet pherang ke me kang yelam the lake BJP party pen Kachapati Dunji 108 Bokajan LA candidate Surarong Paraphan Jangmia Chakloni Phai ECR ni KKSE lapen Dihuidi Duhuijang Char Happy Kurusar doan chingrum si karcho padoponji pusi Bokajan angkang aphan pachinipo. Labang sorni kurusaratum antame pindeng sumpot joklim nangji horbong lokrok chewa nangji lapen nangpale daprang nangji pusi pherangke melong than pachinipo. Labang so birta nilitum borja news fast pherangke harsing teron pen birta nampi teron so bangke nilitum ke se karbi kurusar chingomai tiripi along numbers teron sara dan purwalang le bangke ke se karbi kurusar chingomai Honglang so hawar pen lang le mai phu kathar sa lo padu nan pu lang le bangke mitum dak proper HDP rong sel kep ke pardo ke se kar bi kuru sar chinglo mai mai phu lo thara sang ho secretary lang le na la pen mitum rong asar ro asar dak kuru sar mesen kuru sar la rong sel kep na theksa kuru sar lang le teron sar rong asar man asila hello Nilitum KKSE karbi kurusar chingomai borjan mate ladak kajan hawarat arat aphan kurusar doan lapen kulaksar doan char happy dhuidi dhuiyang kadok kawe phan nilitum ke pachini ning hanga bangkala hello non ke bangji tarik se April cheklu tarik se nilitum ninge chethe non ke bangji tarik se ker la bangso abhut along killi galong ka chetan ji mate ke bodur tiket kilong nitum ninge chethe sar surjorong phar sar phan ninitum ke kesi lapen pithiamai lapen rasinja song nitum song thom tarik se arni ninitum majik kresi apor ladak so pu rurang sna sarpo kene Samsung Sing ti achatai long ni tum ke pha mate ka chu hang kar chu amai padoji la sini tum la pu Bokajan district along hawar ke doan la kurusar chinglo amai pithe amai la pen rasinya song ke doan alang ni tum aphanta la bang soarni poracet ateng penang cetong ni pansip ini media press media dola la sini tung kamat hapon la hello mana ke karbi kur searching lo amai la pen pithe amai ya pen rasinya song pen sitame nilitum ninge chethe sar surjorong phar saraphan nona duhu nilitum sitame ke cheradun pe meji aphan la pen cheradun po labang so karcho karne labang sarni pathek wanglo theni tum central committee penching wailo lapen ninge chethe klong tin kar bianglong Dr. Tudaramang rong hangsar sitame ni tum chingkilo la sinona dhu bangke ni tum la kidong arjan mate BJP a candidate tuman sini tum cheradun po la se ni tum la bangso sar Tuliram rong hangsar lapen surjo sar nanga pin khat ateng pensin nilitum sitame claim cherabun popuse nilitum pangdak mono nasila bangso nilitum pi posi cherabun nang kok loma la bangso alam thepi ge la hano itung ladak Indian kangalong Hindustan tu ilitum la bangso ka chetok long pok la bangso ke Japon long pok la bangke ninge chet he ninge ching sam noreno bundi ke Japon a government along sinilitum ta karbi kuru searching lo mai ta ritum recession enlo la se la henlo ke the tan alam the bangke nilitum ise kamat hapon
abangan lahalo Indigenous Faith and Culture pula bangsa Department nonilitum hanang seng PLO kurusar atau aphan celanan tu pun nilitum hanang la bangsa nang thana teng pensi nilitum ta on an ke non ke dam tang an stame celana pon bomlo la pen along nilitum hawat seng pon lo la se ka do ka nilitum or kar biang long hawar haru sira trokep do la pen hawar trokep anar ke bang non recession lo hala bangsa teng pensi nilitum or kar biang long sitame nilitum chepuri ponji tarik si ni gam sampe nilitum hawar tin ta nilitum damji la so teng pensi nilitum la hawar dam dia hawar along dam dia prang nilitum adak buktajan candidate sar sujorong parpan kata nilitum kacuru karcu amai pedunang pun nilitum la suka cingwai teng pensi pini la bangso press meet padulo kasi guru saratum doan la pen char happy tum doan la pen pithe amai tum kedoan sita hala bangso arni nangletum sita labang soani nang sitong peji phansi ni tum pini pen ka do ka vera da phan labang so munit amung pula bang so ara phan nang tum phan nang than lo la sila so teng pen puru sara tum chise ka chedang nangi hala bang so arni ke bang nangi ke la pu hen lo nang tum pin dang sumpot me sen pen adab lang chingnu pe me pen nang tum dhuti ise go genji lapuson ari lapuson an hab genji kali full genji lapuson ting thang si pohok ke er ting thang si lapen jarong lapen horbong isi lulon ne pak nang tum ada prang lang ching et pen nang bar si labat dak baji kep nang palik peji phansi apor pathik lo lapen chuniri lo lasi tarik tarik isi baji kris apor bani tum ini tu candidate sar sojorong rong phan ini tu archuk hepo lasi nang tu phan katok kabe arong kuru sar pu tum an lapen munit amung tum ke doan char happy atum doan sita me hala bang sorry nang se tong na prange phan se na tu phan la ini tu ma hen pen ke se ka bi kuru sar chingoma mai hen pen na tu phan chuni ri lo cardon